Партизан Егоров диэн андахайда оҕонньор партизан баарын адьас оҕо эрдэхпиттэн истэр этим. Оттон бэйэбитин мин бастакы семилетний кылааһы отто бөҕө бүтэрбитим. Онно ол саҕаттан, ол инниттэн кыра кылаастан кытта билэбин. Онно мин дьонум Чирэпчигэ олордоллор. Көстөн ордук. Балтараа көс баара икки икки көс. Сиргэ олороллор оннук. Өрөбүл аайы дьиэбэр кэлэбин ол Отто-Эбэттэн Чирэпчигэ. Ол ол кэлэ сырыттахпына ол оҕонньор кэлэ кэлэ сылдьар эбит арай. Аны дьэ партизан Егоров кэлбиттиини кэлэн кэлэн диэн кэпсэтии ипсэтии онно дьэ оҕонньор да киирбит таххыбыт бурдук хараҕынан ити хара хараваай итинэн баана сылдьар баана сылдьар киһи дьэ киирэр таххарас уонна дьэ кэлэ кэлэ этэр онно миигин көрөр балла оҕо арыыччы бургулары мин уонна аалар кыралар мин балталарым кэлэн куруук дорооболоһор бурдук Здравствуй, здравствуй диир. Дорообо диэбэт. Здравствуй дии-дии диитин биэрэр. Наһаа дьиибэргиирбит. Хубу хаста даҕаны инньэ кэннэ. Ону тоҕо инньэ кэнники хайдаатахпына дорооболоһорго үөрэтэр эбитэ дуу культураҕа. Итинник үлэр буол диир эбитэ дуу. Оннук диэн өйбөр хаалбыт. Онтон ата кэнники эмиэ көрөр, эмиэ билэр этим. Ону аны куоракка педучилище үөрэнэ сырдахпына ол сэрии сэрии саҕана эмиэ төрдүн биир-икки сылларга куоракка этим. Оттон төрдүн икки үөскүүрбүтүн кэннэ манна төттөрү таххар буолар. Онно кимиэхэ сылдьабыт куоракка Кыычыкы Николай Данилович диэн заслуженный учитель СССР Ленин орденнаах киһи баар Кыычыкы диэн аатырар учуутал буолан ол дьон куоракка олороллор этэ. Оттон миигин үөрэппитэ сэттис кылааска ол киһи туохтан былыргы үөрэхтээбиттэрин бөҕө баҕаны бөҕө киһи ол ыалга сылдьабын били тугу эмэ чэйдээри эбитэ дуу чүөчэтин эмээхинин үчүгэйдик билэр этим ол иһин онно кэлэ сырыттахпына сэрии буола турдаҕына сэрии оҕонньор оҕонньор дьүдьэйбит этэ да хайдах эрэ кубарыйбыт өйдөөбүт уонна уордьаннаах тугун көстүүбүт кэтэ сылдьар ол дьоҥҥо кэлэ сылдьар эбит кэлэн дьэ ол кыычыкырдыын Ньукулайдыын дьон ону маны кэпсэтэллэр этэ ону көрбүтүм ол ол саҕана били сэриигэ көрдөһөн бараары гыммыт сырай ол оҕонньор добровольно ону кинини ыыппат буоллахта кырдьаҕас буола чытау оҕурдук оҕурдук көрүтэлээбитим оҕонньору уонна биир өссө туох культармеец бассабыык кумахы диэн баара ол оҕонньору эмиэ билэбитим былыр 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 үөрэнэ иликпиттэн эмиэ онно кумахы диэн ааттарын аатын билэллэр ол кини туга диэн алдьархай куттананнар кумахы кэлиэ диэн тоҕо диэтэххинэ таҥараны утарар кини холобур Дьон аайы оччотооҕу таҥара баар. Таҥара күнүгүн обязательно уурар. Мэтириэтин. Таҥара, таҥара долбура диэн долбурдаах буолаллар. Ону таҥара холоруга диэн ааттыыллар. Это биһигити. Ол таҥара холоруга диэн специально муннук муннукка муннукка долбуур баар буолар. Онно дьэ таҥаралары кэккэлэтэллэр, уонна таҥара чүөчүсүн туруттуллар. Ол онон дьэ Кубаха кэлэр үһү диэннэр дьоҕул таҥаралары хомуйар туохха үгэххэ хоско киллэрэ кэбиһэллэр истээт кини хомуллубут аатыраарылар онно онно кэлэн кэлэ сылдьыбыт ол оҕонньор кубаха ол мин дьоммор аны дьэ киирээт даҕаны улахан баҕайы уһун киһи этэ синньигэс уһун киһи этэ. Синиэллээх курдук, уһун сонноох курдук өйдүүбүн. Төттөрү-таары хаамыталаан дьэ ону-маны кэпсээбитэ, куллаарбыта тугу эрэ. Ону өйдөөбөппүн. Ол оҕонньоттору иккиэннэрин этэ көрбүтүм, мин көрбүт дьоннорум. Сэрии иннинэ түүрдэн 39 игин сыллардаахтан түүрдэн сыллардаахтан түүрдэн сыллар. Переселенецтэр диэннэр кэлбиттэрэ. Переселенецтэр диэн билэр буоллах. Ол переселенецтэртэн переселенецтэр үксүлэр үксүлэрэ биһиэхэ молдаваннар быһыта үксүлэрэ кэлбиттэр буолла бу биһиги оройуоммутугар. Онно пекарняны тутааччылар холобур килиэп астааччылар кэлбиттэрэ. Олор килиэп оҥороннор бу биһиги Бороҕон иһэ килиэптээх этибит. Килиэп нуорма ол килиэп бэһийэннэр пекарня оһоҕун тутаннар ол сэрии буола турдаҕына буолуо инньэ оҥорбуттар эбит. Инньэ килиэп астыыллар этэ. Онон килиэп нуормата оччо кэлэн баран алдьархай кыра. 200 300 грамм оҕоҕо үлэлээбэккэ олорор оҕоҕо. Ол 300 грамм диэн киһи туттуон биирдэ да сии биирдэ да топпот буолла менюгу хатта да ону кытта сулуусубулаах диэн холобур хонтуораҕа үлэлиир туоҕар үлэһит буоллаххына 400 грамм оробуочай диэн буоллаҕына 600 грамм уонна ону кытта чэ ол кыра киинэнэн туох буолуо бурдук ээ туох круппа саахар саахары буолла билии курдук круп туох саахар суох быдахай саахар барыта аллахайда улахан сутурук соҕус хоһуок саахарда ону сүгэрин эттик диэбиккин эрэ аллахай улахан баһаҕынан баһаҕы ити уһуктаах баһаҕы үрдүгэр ууран барабын ол үрдүнэн молотуогу да саайдаххына бытарыйар хоһуоктаан уурдук сиир этибит оннук саахардары түгэтэллэр дуорбабыт диэн ол ону күн аайы буолбатах ыйга холобур иккини үс үс грамм курдук ол ону сиэн били улаатан эрэр оҕолор онно тотуохпут ону иэдээн оттон ол оттон 42 сыллаах аҕам сэриигэ баран хаалбыта ылан барбыттара хаһыакка хоруйбутум ити туох диэн повестка биэрэн баран повестка ылаат да ол күн барбыта повестка ылбыттар сорохтор иккилии иирдии хоноллор этэ тыаҕа миэнигэр биһиги аҕабыт буоллаҕына оҕордук дьоннор уже бара-бара хааллылар ол барбыттара кэннэ икки дуу хас дуу хонон баран ол биһи тээтэбитин диэбиибэ повесткалаан ол күн повестка туттараат да ол күн ылан бара хаалла Төрдүн иккигэ второй школа ээ хорону бүтэрэбит хороҕо үлэлээн бараммын ону 43 сайыныгар лааҕырас ээ туох детсад астарбыттара арыйадолар биир Бурнашова Майя Семеновна диэнни онон аан бастакы детсады биһиги бардаспыппыт ол үтүөтэлиит Мария Семеновна Бурнашова диэн ол сыл түүрдүн үс сыллаах дошкольнайы бүтэрэн таххыбыт педучилище биир буоллаҕына иккис эрэ курсу бүтэрэн үһүс курска таххан бараммыт кыайан барбатах буоллам аҕам сэриигэ баран хаалан Сибиирээҕи соҕотох иитээччи буолан хаалла ол иһин барбатаҕым үөрэнэ кыайа барбатаҕым онон детсадка Хоро оскуолатын кэнниттэн детсад аһабыт Онтон онно өссө ситэри бүтэрбиппит, аспыппыт, оҕолор киирэн үлэ олорбуттара. Наар сэриигэ барбыт аҕалаах оҕолор, фронтовиктар оҕолоро. Онтон кинилэри хааллара барабыт, аны эмиэ оройуоннарбыт олох оскуолу учуутал суох буолар эр киһи барыта сэриигэ барда. Ол иһин дьэ туохха аны эҥэ учууталлыы барыы диэн буолла. Инньэ гынан иккиэйбитин Танда школата ырыыта бистэ. Иккиэйбитин биир школа. Онон 403 сыллаахха ол детсадпытын Быраҕаммыт аны туохха барабыт, Тандаҕа барабыт, учууталлыы. Оттоҕу детсадпытыгар атын дьоннор кэлэн солбуйа хаалбыттара түөтэлэр. Онтон Тандаҕа бараммыт үлэлээтибит 43 сыллаах 43, 44 үөрэх сыла кэлэр буоллаҕа дии. Саҕаланар. Айын 44 үүммүтү кэннэ тарҕастахпыт дии. Онтон 44 сыл хайыныгар дьэ манна көһөн ээ киирэбин өттөн ийэм аҕам ээ ийэм аах манна хаалбахтара бааллар ити алта алта бииргэ төрөөбүт кыргыттар онтон биэһим манна хаалар бэйэм ол сылдьабыт ол онтон ылата дьэ манна онно 44 сыллаахха киирэн бараммын арыйан оҕо көрдьүһэр буоллаҕым иһин атын сиргэ ыытыбай дьоммун кытта манна хаалыам этэ диэт. Ону манна Мүрү оскуолатыгар хаалларбыта. Арыйаны Дмитрий Иванович Васильев Ачилицкай этэ Чотоорайыны диэбит. Вот онтон дьонтон ылатым манта хапсаабакка олордоҕум дии. Чарантан кэлэн баран ол Тандаҕа барыам иннинэ ол детсадпар үлэлииһи диэммин Ырыттахпытына ол кэмҥэ туох военный үөрэх баар. Дьахталларга, кыргыттарга эр дьоҥҥо буолбатах. Эр дьоннор киһи уже буолан бүппүт били сэриигэ үксүлэрэ баран анан кыргыттар үлэлээбэт ээ үлэлиир кыргыттарга бараларыгар сыалай эйэс дьиҥнээх байыанай Байыанай үөрэх дьиҥнээх. Көннөрү оонньуу курдук буолбатах. Онно үөрэммитим. Ол Тандаҕа барыахпар диэри. Аны бука бары кыргас сонноохпут тэлигириэккэ курдук. Оннук соннубут таһыспытына курданабыт. Иккилии градациялаахпыт, санитарнай кустуукалаахпыт, туох противогазтаахпыт, ити туох лаппаакы полевой лаппаакы оннук оборудование барытын бурдук кэтэбит угуор баҕар санныбытыгар уонна дьиҥнээхтик дьэ үлэ чааһын кэнниттэн онтукпут күн аайы күн аайы күн аайы ээ дьиҥнээх байыаннай дисциплина Хойутааһыбыккын да хайаабаккын да. Аны винтовкалаахпын баас. Онно буоллаҕына командирбыт Карпов диэн Михаил Петрович диэн баайатаҕай киһитэ. Тугу үөрэтэбит? Винтовка чааһын. Дьиҥнээх винтовканан кинилэр ыһаллар, ыһаллар, хомуйаллар, сыхайаллар, үөрэтэллэр. Ол противогааһы хайдах этэргэ аны бастакы көмөнү хайдах оҥорорго, сэрииттэн туохтан хайдах таһаарарга алдьархайдаах үчүгэй сып-сырдык ыппыраас үчүгэй күн. Вообще ол саҕана ол кураан күннэр этэ ол саҕана. Онно хасан да чэйгэ оччотооҕу биир сибиэнэ. Инньэ барабыт. Ата тоҕустан үөрэх буолар, аҕыста буолбатах. Онно чэй чэйдии олордохпуна дьэ эмиэ дьэ саҕата дьэ кэлли. Кэлээт кэлэ онно дьэ Победа диэн буолла. Победа онно дьэ туора ыйыталлардаах. Дьэ мин чэйбин испэккэбин сууккабын ыллым оскуолаҕа Дьэ отбор иһигэр киирдэ оҕолор бөҕө адаарыҥнаһыы бөҕө ыһыы-хаһыы ура Оҕолор бөҕө мустубуттар, учууталлар бары кэлбиттэр. Үөһэ таҕыстым этээшка. Дьэ буквально таах маннык адаарыҥнас. Ким сыллаһар, ким уураһар диэбит курдук. Син ити нууччалары кытта үтүктүбүт курдук буоллубут дьонно. Ордук онтон түргэн үлүгэрдик хомуйдулар, хомуйаннар Туохха ол Иван Якудович дириэктэр оччотооҕу дии баар эбит. Аллара биир биир хоспут туох зал курдук хоспут туох зал этэ улахан киэн кэнники ону кылаас оҥорбуттар. Ол залга дьэ барыбытын стройдааталлар онтон стройдаабытынан олбуорга таҕыстыбыт олбуорга таххан эмиэ өссө туруора туруора түстүлэр онтон дьэ туох арҕаа диэки туохха Ити билигин Асыай күөлэ баар дии. Ити күөл таһыгар Райсовет дьиэтэ диэн баар этэ. Ол дьиэтэ айаҕар оттон дьэ бары буһуннубут, тэрилтэ барыта. Онно туран дьэ миитин буолла. Ол миитиҥҥэ дьэ ол тыл эттилэр райсовет председателэ иттээх Володя секретарь. Дьэ ол кэнниттэн Иван Николаевич эттэ биһи дириэктэрбит. Эттэ, үчүгэй баатык эттэ. Ол этэн бүтээтин кытта аллаххайдаах улаххан холорук кэллэ. Ол архаан иккиттэн уруобуна суол устунан дьэ бутуйан кэллэ ээ бөҕү сыыһы буорутун прямо киһи хараҕар киирэр бүтүннүүтэ буорунан көмөр холорук кэлэн ол турар дьоно кэлэн бүтүннүүтүн тоҕо эрийэн-эрийэн баран илин диэки бара бара турда туох да буолбатаҕын кытта наһаа иибэ Онон дьэ улаханы ким да саҥарбат таах просто өлбүттээхтэрбит кэлэн бардылар эрэ диэн сибигинэһии буолла. Ас диэн оччотооҕу да син биир бэттэхпинэн манан килиэп баар буолбут буоллаҕа буолуо. Оччо били түүрдэн түөс улахан үчүгэй үүнүү буолбута түүрдэн бис. Онно туохтар диэн тэрилтэ баар туох пищекомбинат диэн бочканан дьүлү тэбиэгэ тиэйэн аҕаллалар остуолуйтан бочка толору кутаммыт маннык ууну баһар буочука курдук Мас бочка сытыары буочука этэ дьон да уочарат ким бетоннаах ким биэдэрэлээх Ким диэбит курдук чаанньыктаах уочараттаанар дьонтон күннээтилэр Онон түүнү быһа күннээтэхтэрэ булаттар иһэн аһаан. Онно атаарбыппыт дьэ. Оттон ол күн ол кыайыыбытын туохтаан уруйдаан айхаллаан тэрилтэ барыта үчүгэй баайытык бырааһынньыктыыр эмиэ буолбута. Тэрилтэ уочаратынан остолобуойга кэлэн. Биһиги учууталлар кытта улуус учууталлара бары мустан эмиэ бырааһынньыктаабыппыт. Ол ыһыах оҕолор сирин тэрийии, сибээһи киэргэтии, онно киэргэтэ сылдьара бото баар дии. Хайдаах үчүгэй туохтары тигиттээбиттэр ити быыкаайык тууйас, быыкаайык ыаҕайа, иирийгэ кэтэрдэр өрүө, илиэни курдуктары уонна уһун салама баайар быалары барытын холкуостаахтарга туохтаабыттар түһээн түһэрдэхтэрэ дии. Оннугу киллэрэннэр эрдэ дьэ түгэтэннэр биһиги ыһыах буолар сиригэр тииттэн тииккэ баайан оччотооҕу бүтүннүүтэ бас этэ. Бу дэриэбинэ бүтүннүүтэ бас этэ олоччу. Ойуур, бас ойуур. Ардьакка үчүгэй ойуур этэ. Онтон дьэ ыһыахха Ыһыахпыт аны уһаа хаалла, икки хас да хонук туох буолла, баһаар буолан. Ити ньээкэ өтөҕө диэн баар. Ол дикинэн, ол өссө арычча хоту дикинэн барбыт быһыыта. Үс хонуу быһа, үс хонуу хойутаан ыһыах буолла. Баһаары кытта охсуһатах. Биир уонна Бээрийэттэн Тандана эргийэн киирбиппит. Түүннэри онно туохха таһаарбыттар. Атынан киирдэххэ Атына Биһи саһылыкаантан туох бар киирбит киһини барытын таһааран иһэллэр үөһэ. Өлтөхтөр, бэт уустара, саһылыкааннар. Дэриэбинэ киирээри куттаабыт этэ. Онно. Дэриэбинэ олох боты ыыс быдаан этэ. Онно. Кырыыһалар үрдүлэрэ бочкалаах улаа дьоннор олороллор этэ. Оо, диэтэ. Иэдэн. Иэдэн. Онно тохтооммут чэйдээтибит. Ол түүннэри иһэбит уонна билигин баһаарга ыыталлар үһү диэ. Уот буруо да буруо. Онтон онно өр баа чэйдээн кэлэн ыалларбытыгар тарҕаһан. Туохтаата буксуйда, ол буксуйан битигириир. Оо, бу иһиигэ дьэрейбитинэн наһаа хомойдум. Туох да өйдөөхпүн. Айаннаан иһэн. Айаннаан иһэн. Онтон уһуктаммын дьэ көрбүтүм арай киэҥ баҕайы Бастаан билбэтим. Оттон дьэ өйдөннүм. Оо, Мүрүгэ кэлбиппин. Һуу диэн өрө тыына түһэр. Онон ол кэнниттэн дьэ буолбута ол ыһыах дьэ киһи бөҕө, ким аттаах оҕустаах диэбит курдук киһи бөҕө кэллэҕэ ини. Аны дьэ ол холкуостар бэйэлэри сорохтор сүөһүлэрин сиэтэн киирбиттэр, аҕаланнар чугас эргиннэр, аны өлөрөннөр тутан. Аны туоҕунан ити билигин да сыыранна бүтүннүүтэ ветеринар анна бүтүннүүтэ дэриэбинэ дии. Итинэн уу чугас этэ, бэттэхтэки. Адьас чугас этэ. Ол арыычча эрэ тэйиччи буолуо. Ол иһин ол кытыытын диэки киирэннэр игини өлөттөөбүттэр сүөһүлэрин уу кытыытыгар Онно өлөрөннөр отстаннар дьэ сибиэһэй ити түгэттэн үөрүү-көтүү үөрүү-көтүү оҕуруо бөҕө. Дьэ ол кэнниттэн аһааһын отон райком секретаря ким этэ Бүөтүр Баһылайбыс Данилов диэн. Онно ити Мигалкин баарата Афанасий Кибевич Попов диэн баара, Анастасов диэн баара. Куораттан эмиэ таккыбыта таххабыта Аны да театрдар кэллилэр. Театрдар кэлэннэр дьэ ол Ньургун Боотуру туруордута. Ол туруорууругар аны саамай өйбөр тута хаалбытым били Решетникка бэрийдээх Бүөтүр сорок боллору. Ыстаҕалары билэбэ харахпар торбос тигиитэ хонноох. Липцова диэн. Бу бээхэ буоллаҕына Воронежскай уобаластан даҕандаг туохтан кэлэр. Сэрии сэрии кэмигэр кэлбит туохха эвакуация. Эвакуацияттан диэн. Эвакуацияттан. Манна кэлэн тугу аҕалар? Тугу үөскэппитэ? Шелкопрядтар диэн үөрүү. Ол шелкопрядтар Пирэтэ аҕалан суруттаран аҕалан оттуота тиллэн буотун манна үөһэ ыытан алдьархай талах мас бөҕөнү сиэппитэ. Онтон кэнники ол туохтарын бэлиппиттэр этэ. Быалар эмээхин. Ол айдаан эмиэ баар. Баара диэ. Георгий Алексеевич Афанасьев Афанасий Иванович Буотан бу үрдээх олору былыргы бу мин оҕонньорум кылатсы буоттур кылаа. Бу начальнайдары бу тураллар выставкалар. Бу Екатерина Крыловна диэн билэбин диэн эмиэ өр үлэлээбитим. Ол Молдовка кэлбит киһи. Бу выставкалары биһиги биир ол интернет дьиэтигэр үлэлиир. Мин санаабар олоххо интэриэстээх буолуу. Ол кылаабынай быһыылаах. Холобур, туох буола турарый? Бүгүн туох буоларый холобур дэриэбинэҕэ, улуус иһигэр, республикаҕа туох сонун баарый? Оннугунан интересуйса гынар буоллаххына, ону кытта отой ааҕыы наада уонна. Мин ааҕар, ааҕар этим да дьэ хараҕым наһаа мөлтөөтө. Кыайдаах популярга хара күүспүнэн ааҕабын билигин тугу да гынарым суох, тугу да кыайбаппын аны физически тугу да кыайбаппын. Холобур ити чааскабын да иһиирэ сууйабын биирдэ бэйэтэ. Мин сиһим ыалдьар билигин сиспин өлөрбүттээхпин. Өскө сиспин өлөрбөтөҕүм буоллар син хаамыам этэ. Хаамарым эбитэ буоллар сугу ханна баҕарар тиийиэм этэ диэх курдук саныыбын. Оттукам сиһим алдьархайын ыалдьар, хаамтарбат буолан эрэр олох. Ону кытта хараҕым да мөлтөөччү. Уопсайынан оттон 100 сааска чугаһаабыт. Только сүүспүт туолбут киһи диэн киһи букс иҥсэрэр, иҥсэрэр курдук. Хайдах аны билбэккэ хаалыахпын хайдах буолуой еще ону киһи туох хайдах эрэ ордук саныыбын мин оннук Ону көрбүт киһи, ону тиийбит киһи диэх курдук саныыбычча хайдах буолар Олох диэн тардыһыыта алдьархай буоллаҕа Ким олохтон бар охсуон баҕарар. Кыдьаалы баран оҕолору ийэни киһи буолбутун көрбүт үчүгэйдик олороллорун көрүү ол главнай. Быһыылаах ханна да холобур бэйэҕиттэн чугаскын. Оҕолорут Онон сутэрэр ону иэдээт оннук буолбатах. До конца. Оннук.